14h, passeport en poche depuis hier soir, direction l'Est et la liberté. Canal Rhin-Rhône, Mulhouse, la forêt de la Harte, me voici, ô surprise, à Haute-Marsheim, pays de connaissances et de ma nuit. Le Rhin est là, je l'enjambe. Bonjour l'Allemagne sur fond de forêt noire et de langue imperméable. 1, 2 au 3e col, un randonneur allemand partage mes efforts et au sommet, son orange. En contrebas, le titisé scintille, une voix rapide m'en prive et m'emprisonne. Je dors sur une bretelle routière. Fin de l'épisode autoroutier à Eisenbach. La Schwarzwald s'ouvre sur Dannau et Schingen. Recueil à la fontaine résurgente, source du plus grand fleuve d'Europe. À peine né, le Danube grossit. Ses eaux plates me guident alors que les gazeuses me gonflent. Après les gouttes, le soleil. La température est aussi lourde que le vélo, pourtant chargé. Le circuit est superbe. Les magasins de Sigmaringen fermés. C'est dimanche. Plaines et défilés, grimpés ou pas, j'exulte dans la diversité. Rouge et le bleu des flots qui me bercent à Obermarchtal. Comme redouté, la nuit a été houleuse, l'attente efficace. Les plaisirs sont variés, la piste lourde, le balisage assommant. Ulm, ville réputée pour la flèche de sa cathédrale la plus haute du monde et pour son Nobel, Einstein. Günzburg, cité charmante et noyée par l'ambiance de la germanique Coupe du monde de football. Avec une cheville éléphantesque due aux hordes de piquants, le coup de pédale perd son élégance. Bourgades et nature se partagent mes élans. La population de Donauwörth laisse peu de répit aux Germains que je ne suis pas encore. Le ciel vire à l'encre, l'orage m'écrase. Après le grand Tatamar, le fleuve me rejoint et à Röhrenfeld, gérant des terres et moustiques anime la soirée. Hargneux, l'orage me retrouve et m'abreuve jusqu'à plus soif. Le Radfeck est collant, Ingolstadt humide, sa fontaine assaillie par des cyclos en quête de propreté. Sous un ciel convalescent, le Danube est infidèle, l'habitant retranché derrière sa langue.
Poétique voix sur berge, je fais lit d'une prairie baignée par un profond silence. Réveil peu ragoûtant dans un parc à limaces, le ciel s'empourpre, Ratisbonne est un refuge. Dialogue fluide avec une Française au bureau du tourisme et un Algérien au cybercafé. Je m'échappe par le vieux pont de pierre. Repas gourmand sous la cape, la communication restant quant à elle indigeste. Sous les eaux, Straubing est un cauchemar, je mange à Bogen sous abribus. S'extraire du couchage pour enfiler une tenue trempée demande de la volonté. Après 16 heures d'activité, les précipitations cessent. Deux heures sous le charme de Pietra éclairent et parfument Deggendorf. Après les frissons de la nuit, ceux du jour. Un corps sans âme débarque à Passau où le match Allemagne-Argentine rend l'effervescence insupportable. La liesse est générale, je franchis le fleuve pour le pays de mes ancêtres, l'Autriche. Un barrage m'arrête, même sans Pietra, le paradis est ici. Le monstre fluvial m'a veillé. Eau chaude et toilettes sont d'un confort inespéré. Grisé par l'enthousiasme, je me perds dans une excursion inutile sur les hauteurs. J'accoste ébloui à Linz. Enivré par l'ambiance, la nonchalance me gagne. L'espace disperse le tourisme. Le tram sournois nous surprend. Bien que bref, le séjour est intense. Les fumées industrielles saluant mon adieu. Une forte ondée vide Mauthausen de toute vie. Nuit heureuse sous abri. Malgré les intempéries, l'équipage est au sec. Le bonheur, pour être n'en faut pour rendre demain supportable. Village festif, fanfare tonitruante, gastronomie odorante, rue dansante, convivialité communicante, ce dimanche danubien est un assemblage de scènes de vie animées par nombre de joyeux randonneurs. Le vignoble mange les coteaux, les heures sont courtes, la pénombre envahit Krems, le port, la ville, vite un coin pour dormir. Levé dans une friche industrielle, glauque le paysage, l'accès à Tulln est rapide, le déjeuner copieux. Dans la campagne, les maisons sur pilotis rappellent la potentialité des crues et leur niveau. Vienne explose sous mes yeux, mon imagination fertile découvre ses cafés, ses façades, ses pavés. Sa musique me berce, son atmosphère m'étreint, ses valses m'étourdissent. Quelle merveilleuse rencontre! Les plages de la capitale sont bondées de nudistes. J'y passe puis repasse, mais en cuissard. Soirée moustique réveille Limace, joli programme. Hainburg, où séjourna Heindel, ouvre le rideau de fer. À peine entré que déjà perdu, Bratislava ne m'échappe cependant pas. Corugny en poche, l'assurance revient. L'aspect provincial de la capitale me conquiert. La poussière des travaux colle à la peau. Le futur s'insère dans un passé que je regrette déjà.
Tout ici me ravit, sauf la langue, absolument étrangère. La première soirée en Slovaquie n'est que galère, sauf le soleil couchant. Nuit en contrebas d'un Danube ici canalisé. À Bacca, un kolkhoz signe un vestige du communisme. Je bute sur la Hongrie. Je change mes euros en forints à Győr. La piste laisse alors place à la route, dont Komárom est la première étape. Le fret ferroviaire est colossal, le couchage vers le rail une erreur. Dans la chaleur lourde, un autre monde m'apparaît, exaltant, émouvant et fragile. Je m'y meus avec précaution. Capitale historique, Esztergom a conservé le siège du primat de Hongrie. La désuétude des lieux est douce, lac Balaton et Basilic y mènent leurs touristes. Dans les plaines, le local me divertit, sa langue me travaille. À Visegrad, le fleuve vire plein sud. Quelle mouche l'a donc piqué? Ni commun avec les moustiques au parc de la galerie Rodin. Budapest, l'insurrection de 56, j'avais 10 ans et Paris Match, je n'ai rien oublié. Haletant, je visite mes souvenirs. Les chars soviétiques dans les rues, la guérilla pathétique, les drapeaux expurgés de marteaux et faucilles, l'héroïsme civil et son écrasement, la pendaison de Nagi. Reste le 23 octobre, fête nationale dont le cinquantenaire se prépare. J'effleure tant butin que peste, m'extrais tant bien que mal de 30 km de labyrinthe et campe sur la place de Tasse. Ici, le vélo est commun mais primitif, l'épicerie une sorte de blocos, la campagne ennuyeuse, les bourgs étonnants, pays à 2 vitesses, la lente est mienne. Voici la vigne, j'attends du toquet qu'il m'égaye, il n'en est rien. Cultures et marécages comblent mes pupilles, et le bigarreau mes envies. Tant de poser sous l'échangeur, reste le bruit et les odeurs. 7 heures, réveil sportif, la tempête arrache la tente. Je lutte 1 heure pour la sauvegarder, je sèche alors dans une ville au nom imprononçable, aux commerces fermés, aux églises grandes ouvertes. C'est dimanche, le fleuve pourtant tout proche ne s'exhibera qu'une fois. Sus à Moax, qui sous le soleil brûlant est un oasis sans un chat. Unique client à la frontière, j'en suis l'animateur. Quelques kilomètres en Croatie expriment une pauvreté extrême. Je traverse le Dunaj pour la Serbie. Au Kayak Club, finale de la Coupe du Monde, chaude ambiance. Sympa les Serbes hier soir. Français, je fus nommé Zizou, mais abreuvé de bière, je ne le fus qu'à demi.
Son bord, ma priorité, une banque et des dinars. Repu, le dépaysement me gâte, le Caucase m'enchante, le vétuste me ravit, l'autre m'émerveille. Nostalgique de la Yougoslavie, cyrillique et orthodoxie attisent ma curiosité. Dans la campagne, chaque silo est source de queues paysannes sans fin. À l'étape, 2 superbes créatures sorties de nulle part me tiennent compagnie jusqu'à très tard. L'interlude féminin d'hier m'a beaucoup appris sur les rêves et espoirs du peuple campagnard. Novi Sad, fierté nationale tant de fois évoquée, mérite son aura. La lumière met en valeur la structure et l'architecture, culture et chaleur humaine complètent le tableau. Les traces de nos bombardements sont effacées, je renoue avec ma bonne conscience et traverse le Dunève. Fini la quiétude urbaine. Revoici la nature, l'inactivité, l'ennui et la bière. Le jour s'éteint lorsqu'un campement précaire surgit. Je m'y installe. Invectivé violemment par ma voisine hier, j'en conclus que la pauvreté n'interdit pas la hargne. Journée capitale, Belgrade s'offre à moi. Circulation effrayante et agressive, j'utilise le trottoir pour me mouvoir. Les palaces côtoient les taudis, le démentiel se mesure au colossal. Jamais je n'aurais soupçonné un tel poumon à ce pays, une telle agitation dans ce ventre grouillant. C'est éberlué, fasciné et estomaqué que je quitte Novi Beograd par ses boulevards dangereux, la tête débordante d'images. Quelques peurs plus tard, revoici la Dunève, à Smederevo. La nuit pose son voile sur l'école de Kovin. J'y adjoins ma tante. Réveillé par le gardien du lieu, mon vélo me dédouane. Piste déserte, malgré la présence de lacs et campings. Je convertis mes derniers dinars en eau et bananes dans un cabanon boutique à la frontière. Côté Roumanie, pas de change, pas d'argent non plus. Le Dunărea est paisible, les bourgs déserts. À Moldova Veche, pas de banque, mais des rues en terre et un vieil homme qui me récite un poème en français. Piste empierrée, voici les portes de fer, fabuleux spectacle sur le fleuve, les Carpates et les Balkans. En plein sommeil, je subis par 2 fois la visite de la police. Dormir dans les portilles de Fier était incontournable, c'est fait. Je poursuis le voyage dans les gorges, c'est géant. La soif étanche la faim. Un orage dantesque surgit au passage du seul amour rencontré. Invité, j'accepte eau, café et grappa. Mon but est Orcheva, mais à la banque, mes travelaires ne valent pas un clou. Sauvé par quelques forains, je peux enfin dévorer pain et bananes. Premier repas roumain.
Après un bout de route avec 5 randonneurs locaux, j'entre à Drobeta-Tournou-Séverine et referme la porte du défilé enchanté. Banc fermé, un groupe de filles en costume traditionnel me hèle. Un heureux événement trop bref. Cette nuit encore, la police par 2 fois m'a réveillé. Dans la fournaise, je colle aux méandres d'un fleuve paresseux. Voirie impraticable, les talus sournois sont au salut. Souvent en panne, la Dacia est sans concurrence. Territoire sans activité, le repos semble mériter la cigarette guettée. Sans le sou, porte-bagages cassé, ce soir c'est Calafate et demain dimanche. Nuit dans un parc à Calafate. En l'absence de billets, je reste au pain et à l'eau. Les fidèles assiègent l'église, le port est silencieux, le vélo faisant des envieux. La route longe le fleuve non canalisé. Dans les hameaux, les anciens se regroupent sur les bancs. Le silence est total. Parfois, un chariot attelé promène la fierté d'une famille. L'asphalte devient piste et au long de celle-ci, les abricots gagnent en saveur. Au lac de Bistrec, les crues printanières sont dramatiques. Les odeurs boueuses à vomir. La désolation m'abat. Le camion d'eau confirme la pollution des puits. Futiles sont mes soucis d'argent. Je guette le fleuve sans le voir. Rien ne distingue aujourd'hui d'hier. Les paysans vont à leurs parcelles, les inactifs se reposent, la jeunesse mendie. La piste bordée de sacs de sable anti-crue est brûlante. Hey! Tournou-Magorelli m'offre 3 banques et autant d'échecs. Que faire? Une limousine s'approche. Son chauffeur me propose son aide. J'expose mon tourment. Il me conduit dans le bureau directorial de l'une des banques. Le fauteuil change de la selle. Je tends mes travelaires et reçois des liasses de lace. Nous quittons le bureau. Le magicien me salue et disparaît. Ma joie explose. L'aventure continue. Hier, à Suaïa, un autochtone m'alerte sur la présence des tziganes. Je quitte le bourg de nuit. Immédiatement, une dacia me piste. Saut dans les cultures avec le vélo. 4 hommes alors me cherchent. Une main se pose sur mon épaule. Mon cœur s'arrête. Le guetteur des lieux me secourt. À 4 pattes, retour au village. Quelle frayeur! Les chariots sont ici chargés, ceux des gens du voyage formant une caravane marchande colorée. Les ados gagnent en audace et à Dieu, 4 hommes gesticulants me menacent. J'efface la photo quelconque qui dérange, puis quitte la ville choqué. Je campe dans un champ de maïs. À la nuit hier, un frôlement m'alerte. Une femme surgit dans mon dos. Belle peur. Ce matin, au premier pavé des chaussées, Bucuresti s'emploie à me perdre. La mise en bouche ne fait pas dans la demi-mesure. Dépaysement, éclat et grandeur me subjuguent. Anarchie et circulation me pressent. Le centre est un emballement majestueux, un feu d'artifice inespéré. La mégalomanie de Ceausescu m'éblouit par sa démesure, son luxe et son exubérance architecturale.
saoulé de rêves, retour au fleuve et aux pauvres qui l'irriguent. Hier encore, Piètre s'en allant voler une porte me repère. Pour me soustraire aux brigands, il me mène à sa hutte, un trou couvert de joncs et de plastique, dans des marais au parfum pestilentiel. À l'aube, mon sauveur me reconduit sur le chemin. Après une telle nuit, Calarachi est teinté d'Orient. Je baigne dans son charivari poussiéreux, sachant qu'ici, tout est volé. Rencontre d'un cyclo-allemand sur la route des Indes, notre commun ne survit pas au bac. Camping déconseillé, le monastère d'Erwan s'est contacté, j'y serai hébergé. D'une arrêt à traverser, la nuit tombe et sur les pavés, la dynamo expire. À 23 heures, le pré-total est face à moi, alors que je n'y croyais plus. Réveil au cœur de l'orthodoxie religieuse, un Éden silencieux où des anges passent et repassent sans me voir. Le fleuve fuit plein nord vers son delta. Après 4 semaines de vie commune, la séparation définitive rend la solitude plus forte. Voix défoncée, chaleur écrasante, paysage minimaliste, les scènes de vie gagnent en intensité et la jeunesse en pénibilité. À Deleny, l'épicier m'offre tomates et concombres. Canal franchi, je campe auprès d'un gardien, le pillage étant généralisé. J'ai la pêche, offerte par le garde, les œufs des cerves Mamaya, le tourisme a chassé pauvreté et voleurs. Soudain, entre 2 hôtels, la mer Noire me fixe. L'incroyable rêve est alors réalité. Mon émotion déborde tout mon être. La photo souvenir, puis direction Costanza. Faubourg, centre et port sans saveur. Le littoral est changeant, tantôt sauvage, tantôt domestiqué. L'axe pour Mangalia est saturé, ses plages tout autant. Saoulé par l'ambiance, je délaisse le tatamar de la côte pour le silence des hauteurs. À la frontière, une taxe écolo, enfin un bakchiche, est demandée. À présent, en Bulgarie, il me faut de l'argent. Dobrich, grand centre urbain, est au repos le dimanche. Banque close, le régime sera jockey. L'architecture soviétique de la ville me séduit par ses plateformes piétonnes étagées et ses îlots de verdure. L'accueil local est d'une rare chaleur. Il rend ma pause trop courte. Je quitte les lieux et le plateau pour la Tchernomorye, la mer Noire. Le moustique donne du piquant à l'aventure et Varna des Levas à mon gousset. Le centre de la station d'esthétisme monumental est réservé à la paresse piétonne. Il domine la mer, synonyme d'Orient.
Sur la plage infinie, mes pieds blancs baignent dans la mer Noire. Et, miracle, une source d'eau chaude permet un agréable décrassage. Direction l'ouest à regret, nature et cyrillique s'installent alors que de jolies filles patientent en bordure de chaussée. Anecdotique, 4 barres de béton forment la bourgade d'Evnia. Après des kilomètres de prostitution, nuit chez les sœurs du monastère de Schumann. Au hameau, les femmes sont au boulot, les hommes au bistrot. Le relève des Balkans est docile. Targovice se précipite à ma rencontre. L'oasis stalinien mélange béton et verdure sur des espaces sans véhicule. Les délices sucrées épaississent les tailles, la langue restant plus imperméable qu'une bonne cape. Sur la Stara Planina, les hameaux sont rares et le bitume exécrable, au point que le second porte-sacoche cède. La chaîne balkanique s'autorisant quelques excès, je campe sur un belvédère au panorama majestueux. Balkan roulant mais peu commerçant. Un hameau trône sur les hauteurs, une piste en terre m'y conduit. Je parviens à m'y nourrir. Veliko Tarnovo est alors accessible. Situé à flanc de montagne, son architecture est particulière. Je profite de sa taille pour errer dans son ombre et éviter la chaleur étouffante d'un été brûlant. En sortie des faubourgs, la pente se réveille, le cyrillique m'égare. Je manque Selilievo et mon repas. Au souper, ce sera pain et panorama. De mon belvédère, la virginité de la Stara Planina m'exalte. Pour m'alimenter, seuls les hameaux perdus me le permettent, me découvrant ainsi une vie que je croyais passée. Je quitte la route pour la piste bordée de ghettos gitans à la population inactive. 30 km d'attroupement, de passage au forceps, de jeunes qui me toisent, une séquence usante. Botevgrad est ma bouée, je m'y accroche, sa sûreté apaise ma tension. Cache et dodo en sortie de ville. Dans la cohue, le col de Vitinia reste d'une grande intensité. Sofia me percute tel un objet mort. La capitale me captive, son esthétisme est raffiné, balançant entre les civilisations qui l'inspirent. Cathédrale orthodoxe et mosquée du XVIe constituent avec la statue de Cyril et Méthode, concepteur du cyrillique, les incontournables d'une cité pleine de charme. Sacoche repue, la selle est en manque et les faubourgs dangereux. Nuit en race campagne avec vue sur la voie ferrée. Les cantonniers armés de fourches et de faux sont mes ultimes contacts bulgares. Sur le plateau m'est servie la Serbie et un déluge de dinars. À Pirot, ville triste et laide, la mendicité est absente. De son pauvre étal, une commerçante extrait 2 pommes et me les donne. Pour cause d'internet, reprise tardive du vélo avec la Nitchava pour guide. De ses gorges, la poussière monte et envahit l'horizon. Un challenge pour demain. Air
opaque, chaussée défoncée, tunnel noir. La panique me submerge dans cette nasse à camion. Vivant en sortie de défilé, le calme de Nietzsche me guérit du cauchemar dominical. En ville, l'orthodoxie de l'armée s'impose à celle de l'Église. Rencontre de 4 Italiens volubiles à Alexinac, tous leurs effets étant rassemblés dans une énorme remorque tractée par un vélo électrique. Les berges de la Yuzna Morava m'abandonnent. Son garde-manger se nomme Kruševac. La banlieue est si pauvre que ma conscience s'en émeut. Guttural est le champ du maïs alors que dans les cultures, le tracteur a terrassé le bourricot. Kraljevo me propose le repas, un vaste parc, un espace piéton démesuré et des immeubles tristes. Ma seule présence crée le contact. La langue l'alourdit. La Zapatna Morava se glisse dans un corridor qui se resserre. Tchatchak dessert l'étreinte, mais serre le cœur par la tristesse de son centre abandonné. Je fuis la désolation, la route s'élève. Un monastère femelle me rejette, la nuit m'arrête. Le monastère convoité a dormi à 2 pas. Sa cloche me lève. L'ascension se poursuit dans d'étroits défilés sinueux. La vallée perd en velléité ce qu'elle gagne en espace. Uzice s'épanouit sur des contreforts montagneux baignés par le soleil. Manger est ma seule obsession. Celle reprise, la plante s'enflamme. Sur les crêtes, je m'inquiète. Le cyrillique ne m'aide pas. Le demi-tour s'impose et confirme l'envolée inutile de 5 heures dans le massif de Zlatibor. Remis sur l'axe, je bute sur un tunnel effondré. Un chemin de montagne mène au col. La nuit y est profonde. Descente dangereuse dans un superbe panorama. Mokra Gora convertit mes derniers dinars en déjeuner. Les beautés serbes en icônes. Ce pays est composé de 2 entités, chantre par la Serbe. Nature sauvage et traces de guerre nourrissent mon imaginaire. Charmante bourgade, Visegrad n'accepte pas mes moyens de paiement. Fantastique vallée de la Drina, balisée par une 50aine de tunnels sans lumière. À Ustiprecha, 2 pêcheurs me vantent l'exploit ferré, 40 km de solitude dans un bourbier infâme et l'obscurité de 105 tunnels franchis à pied. À la nuit, un hameau surgit. À droite, un champ de mine, je dors à gauche, explosé. Les terrains minés n'incitent pas à flâner. D'autres tunnels obscurs me guettent. Et après 24 heures de jeûne, la faim me tenaille. 3 kilomètres obscurs de boyaux me jettent sur l'autoroute. Sarajevo est un soulagement. Capitale de la fédération assiégée de 92 à 95, quelques cicatrices du conflit subsistent. La culture musulmane me transporte au pays des 1001 nuits. Change fait et repas pris, la rencontre de Patrick l'Espagnol accélère ma visite. Heurté par un taxi sur les boulevards, la vie est fragile, mais le capot intact. Musiques et chants islamiques bercent ce merveilleux voyage.
Montée de nuit, la tente a pris l'eau, moi aussi. La fontaine de Chrysaldia qui est vivante, la route déserte, les hauteurs enrhumées et le ciel perméable. Je retrouve la vallée de la Bosna, dont les blessures de guerre sont visibles. Les Balkans se fâchent. Le col Komar, s'il a été stratégique pour les troupes yougoslaves, l'est également pour moi. Au sommet, je sèche ma toile et contemple le paysage sauvage. La douceur est malicieuse, pour être n'en faut. Au pied du versant, Donjiva Kuf est une grande bouffée d'air oriental. Mais le long du torrent Vrbas, les champs de mine me minent. À l'aube, le torrent qui me berce n'est que poubelle, un spectacle à vomir. Dégoûté, je prends la route et la pluie. La vallée se resserre et au-delà de Jace, elle se réduit à un canyon étroit. Le bitume s'élève et soudain le désastre m'assomme. Un barrage sur le Vrbas retient des hectares de déchets flottants. Anéanti par la catastrophe, je réintègre la Bosnie serbe, la musulmane me laissant un bien triste souvenir. À Banja Luka, l'orthodoxie reprend ses droits, les parfums orientaux ont disparu. La présence de l'ONU est imperceptible et la couleur tente de faire oublier le fleuve souillé, nuit tranquille dans les champs de maïs. En sortie de champ, le bon sens m'indique la gauche. Je roule avec ardeur dans un univers cyrillique. À Prignavor, le doute me saisit, la vérité me désarçonne. Retour au champ de maïs et après 80 km, je m'élance enfin vers la frontière où je dépense mes derniers marcasses. La Croatie n'est que mine. Le 117 à Rajic est à vendre. J'occupe sa cour pour la nuit. Au 117, mon voisin est venu m'offrir le verre de l'amitié. L'eau était fraîche, le gobelet infect. Une masure sur deux est à vendre, mais toutes gardent les stigmates de la guerre. Les ondées redoublent. Novska m'accueille avec fraîcheur. J'y échange quelques cudasses. Les rives de la Sava sont un tissu de misère et d'inactivité, où l'indigène s'avère timide et la croate gaillarde. Pose auprès de Shadok, inlassable pompeur de pétrole. Hier, installé le long du fleuve, j'ai attrapé un pêcheur sans même amorcer. Zagreb n'est pas loin, ses voies de tram sont glissantes avant que l'humidité se débine. Sans attendre, les faubourgs laissent place au centre, dépourvus de tout moteur, un silence assourdissant. Libérée, l'architecture se déploie et développe un charme inattendu. Baigné par une langueur aux couleurs thermales, je délaisse la capitale tardivement pour la frontière. Le bonheur, je vous dis. Entré dans l'UE à la douane slovène, immédiatement piqué à l'œil par un insecte, sans $, les soins restent sommaires. Le visage gonfle. Sur les berges de la Sava, ça va mal.
Le réveil est affreux, cyclope sans argent et affamé, l'avenir ne peut être que meilleur. Au hasard d'un reflet, une face de lémurien, la mienne. 50 km de gorges sauvages et sensuelles me réconcilient avec la vie. Ljubljana surgit alors que je m'humanise. Son inspiration provinciale me séduit. Ses aspects autrichiens me la rendent proche. Enfin, les teulards tapissent mes poches. Les heures galopent à un rythme fou. Ma vue s'améliore, le ciel noircit, puis contraint déborde. Autoroute et trompe d'eau m'assaillent, refuge au club de rugby où les joueurs attaquent la troisième mi-temps. Dormi au sec et café offert, dehors l'humidité pèse. Les prémices de l'embourgeoisement? Le piton de Cragny est coriace, la population loquace. Je longe les berges de la Sava naissante, un joli parcours malgré le temps pourri. La déclivité croissante, la luminosité en baisse qui suggère un futur de combat. Derniers assauts pour atteindre la sympathique station de ski de Kranička Gora, où je convertis mes dollars en nourriture. L'ascension se poursuit, le passage des Balkans aux Alpes est achevé. Voici l'Italie et l'Euro, devant moi les Dolomites s'ébrouent. Je campe sur les pistes de ski de Tarvisio. Génial! La pluie sur la toile me réveille à 3 heures. Départ laborieux, l'arrosage glacial ramollissant une volonté défaillante. Pause déjeuner, réchauffage à Ponteba. Brusquement, les nuages fuient. Je m'élance sur les 13 km du Passo di Pramolo, aux pourcentages énormes. Le dérailleur grogne, mais au col, je jubile. Côté autrichien, le Nassfeld est abrupt, la vallée du Gail s'assombrit, les intempéries m'assaillent dans la montée du Gailberg. Au col, trempé et gelé, je me réfugie contre une cabane à frites pour la nuit. Nuit apocalyptique sous un déluge polaire, l'aube est lugubre. Mon salut est à Lienz, la galerie marchande chauffée, la neige à 2000 mètres. J'émeux, soit, mais ma survie m'appartient. Une piste imprévue me hèle, l'escalade me réchauffe, le Tyrol me séduit, les intempéries s'absentent. Le lit de la Drau m'accompagne, des hordes de cyclistes me croisent, le château de Siliane me domine. Me revoici en Italie avec l'eau et le froid. En détresse à mon Guelfo, je niche sous un porche. Demain me semble bien loin. « 21h, je trouve refuge au garage des gardes forestiers. À 6h, 2 employés m'y découvrent. Dehors, les Dolomites sont blanches, le froid hivernal. Je plonge sur les brumes de Brunico. Le compteur dégèle, moi aussi. Dans la descente, le soleil se lève, la circulation me gave, je m'en échappe par un sentier pédestre. La vallée de l'Isarco barre ma route, direction Le Brenner, 40 km de montée régulière, sans grandeur. Au col, le village est sinistre.
Nouvelle entrée en Autriche où tout est mis en valeur, même le ciel bien foncé. Alors que je savoure le paysage illustré du Tyrol, les gouttes se lâchent, abris dans un hangar avant les grandes eaux. « 4 degrés et il pleut, sommeil intermittent sur le béton glacé. Descente à Innsbruck sous des hallebardes, déjeuner dans la chaleur de l'épicerie. La visite olympique est punitive, je l'abrège. » La chaussée est reprise, il me faut pédaler pour combattre le froid. Dans la vallée de l'Inn, le ciel se dégage, l'espoir m'envahit, mais à 15 heures, les pluies diluviennes reprennent et ne cessent qu'avec le froid nocturne. Bivouac sous le porche de l'église de Pians. Levé à 6 heures, mort de froid, j'enfile le vélo pour me réchauffer. La météo annonce du beau et de la neige demain. Dans la montée vers Saint-Anton, le câble du dérailleur casse, pas de rechange, la tuile. À la station, tout est fermé, faute de 15 août. 3 heures pour dénicher matériel et mécanicien. Sans attendre, je m'attaque à l'Alberg Pass, probable dernière conquête. Notre corps à corps se termine dans le froid du sommet. À présent, la neige peut tomber. Par la piste, la vallée de l'Alfens m'éblouit, et à Feldkirch, une cycliste m'aborde et me conduit au Rhin. Le passage en Suisse est transparent, le fleuve si maigre qu'il me fait pitié. Au loin, les Alpes s'éloignent. Soirée et nuit en compagnie d'un couple germano-grec. Affamé et sans le sou, l'eau céleste n'est pas bénie. Le Bodensee est plein, les francs de la gare de Rorschach aiguisent l'appétit. Enclave allemande en Helvétie, Constance doit son nom à l'empereur romain Constantin. Le soleil consent à s'ouvrir, donnant aux rives de l'Untersee de belles couleurs et au remous du Rhin de jolis reflets. Pause à Schaffhausen, puis sentier en surplomb des Rheinfall, les fameuses chutes du fleuve. Je campe à Wil. Réveil au royaume des limaces. Le Rhin est triste, sa vallée est monotone. Routes et pistes se chevauchant sans jamais se combattre. Bâle, ça sent les pantoufles. Au poste, le douanier me confie que son tour à lui est de taille. La route France est éprouvante, mon alimentation insuffisante. Je défaille sur le bas-côté. À Belfort, le monde rapetisse. Au lac du Malsaucy, l'air est de fête. À la porte du garage, les embrassades précèdent la douche, puis les bouchons.